Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para teman-teman, saudara-saudariku semuanya, bertemu lagi dengan saya di channel Karya Tunggal. Para teman-teman, saudara-saudariku semuanya, ini adalah daun andong merah yang sangat banyak sekali manfaatnya. Terutamanya yaitu bisa dibuat untuk mengobati batuk berdarah. Maka dari itu, sebelum saya kulas lebih lanjut, lihat yang ini dulu. Karya Tunggal menyajikan obat herbal alami untuk kesehatan. Para teman-teman, saudara-saudariku semuanya, daun andong merah ini sangat banyak sekali manfaatnya. Salah satunya yaitu dibuat untuk mengobati batuk berdarah. Karena daun andong merah ini menyimpan kandungan yaitu zat besi, nutrisi, polifenol, tanin, saponin. Dari kandungan tersebut maka mampu daun andong merah ini yaitu mengobati batuk berdarah. Maka dari itu, sebelum saya kasih tahu cara mengelolanya, merebusnya, dari daun andong merah ini dibuat untuk mengobati batuk berdarah, maka siapapun yang menemukan konten Karya Tunggal, jangan lupa simaklah sampai selesai dan di like, subscribe, komen, aktifkan tanda lonceng biar kalian selalu mendapatkan info berikutnya. Daun andong yang menyimpan kandungan zat besi, nutrisi, polifenol, tanin, saponin maka mampu yaitu mengobati derita penyakit batuk berdarah. Maka cara kalau mau membuatnya, rebusan dari daun andong dibuat untuk mengobati yaitu batuk berdarah, maka ambillah yaitu 5 lembar daun andong merah. Setelah itu cucilah dengan air yang bersih, airnya harus mengalir. Setelah bersih bisa langsung direbus dengan sebanyak air 2,5 gelas. Biarlah sampai mendidih dan sisakan sampai tinggal 2 gelas. Setelah sisa 2 gelas, biarlah airnya nanti sampai dingin. Setelah dingin bisa disaring. Setelah disaring, hasil rebusan dari daun andong merah nanti bisa diminum 2 kali sehari, diantaranya pagi setengah 8, malam setengah 8. Itu bagi yang mempunyai derita penyakit batuk berdarah bisa dilakukan yaitu setiap hari. Ngonsumsi dari daun andong merah ini sehingga batuk berdarah bisa sembuh seperti sedia kala. Para teman-teman, saudara-saudariku semuanya, itulah manfaatnya dari rebusan daun andong merah dibuat untuk mengobati batuk berdarah. Semoga bermanfaat untuk semuanya. Dan jangan lupa yaitu di like, subscribe, tekan tanda lonceng. Bila ini merasa bermanfaat, bisa di-share kemanapun kalian mau. Bila ada pertanyaan tentang daun andong merah ini nanti bisa ditanyakan di tanda kolom komentar. Semoga dengan doa yang kupanjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, para teman-teman saudara-saudariku semuanya, oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dikasih kesehatan, sehat selalu, dikasih kemudahan, dimudahkan selalu segala urusannya, yang sakit terangkat penyakitnya, dan jangan lupa yaitu selalu menjaga kesehatan.
Terima kasih.